Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɔɔdɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci kɔn thaak mɛ lɛ cop. Ɛn dämanun David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Cä ben kɛ kui̱ kuäär ŋi̱i̱cä cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la kɔn a lɛ ni ciaŋ nɛmɛ jɛn juɔk in ŋuandiɛn. Ku kɔlɛ tëë kä cäŋ in ŋuandiɛn min ca gɔ̱r i̱ car Kritho. Juɔk in ŋuandiɛn ŋi̱i̱cdɛ kɛɛliw ci kɔn a ŋa̱c i̱ ɛ mat rɛy luɔcä piny kiɛ mat rɛy muɔlä. But cäŋ ŋuandiɛn kä juɔk jɛn ruacdɛ mi ci kɔn a liŋ ni tha̱a̱ŋdɛ ca gɔ̱r i̱ car Kritho. A kɛn kɔn ti diaal a kɛn kɔn in lat can wä nhiam Kuɔth kɛ läŋ. Kuäär nhial kɛn piny, Baba, ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci nɛy yop, ci nɛy nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lɔc liak gua̱a̱r kɛ ɣöö ci ɛ nööŋ ɛn wanɛ mɛ. Kä liak ji̱ bä gua̱a̱ra kɛ kui̱ juam in ci rialikä kɛ ɣöö bi nɛy bi rum thi̱n nyɔk kɔnɛ nyieeku kɛnɛ gaatku diaal tin da̱a̱ ruacni kua kuɛn kɛ liŋ kɛn. A puɔth a wä kɛ ciöt gua̱a̱r kä luäk nɛy kɛ ɣöö bi yiëëdun gua̱a̱r jɛ kɔn diaal kɛɛl tin bi ji̱ liŋ. Ɣöö ruaacni ku tekɛ luɔt kɛ ga̱a̱c ba car rialikä gua̱a̱r ci ti mi la rialikä ni cäŋ kui̱da. Liak wä kɛ ji̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen. Gɔaa ce̱t mi ci kɔn liŋɛ cäŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä ca lar nɛnɛ car Kritho. Rɛy ŋi̱i̱cädan ce̱t min ŋi̱i̱c kɔn ŋi̱i̱c kɔn i̱ bok in ca gɔ̱r ɣöö dee kɔn kuɛn kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Bok ɛmɛ ca lat kɔn i̱ ɛ mat rɔ nhial kɛnɛ piny kiɛ Kritho kä Pilipai kɛnɛ ji̱ Kolothi. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruac kɔn kɛ kui̱ ram min mat nhial kɛnɛ piny kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in ca nhial kɛnɛ piny mat kɛ jɛ rɛy duɔlɔdɛ. Ya gua̱th mɛn te kɔn kä min ca gɔ̱r i̱ car Kritho. Rɛy juɔk nɛmɛ mɛ luɔt kɛ riet cɔal i̱ car Kritho. Jɛn dee kɔn lat ɔ rɛy nɛn ti la ji̱ ŋäthä. Gua̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä rɛy kuäärdan kɛ tɛk. Tëë mi ca lar gua̱th ɛmɛ kɛ kui̱ lɛŋkɛ mi ca gɔ̱r kɛ kui̱ ram cɔal i̱ Muhammad Ali. Muhammad Ali ram kɛl kä nɛy tin la ti thiak thiak a kap. La ɛ jɛn ni cɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛ pay ba däk kɛ ruɔ̱n 1993. Do̱ tëëkɛ mi cɛ la naath la ra cɔl ɛ jɛn ram in di̱n ɛn kɛn i̱ diaal. La ra cɔl ɛ ram in di̱n jɛn. Kɛ kɔr pɛn da̱ŋ bäkɛl cu kööŋ in la wee naath thi̱n do̱ cu ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱ kap kɛ dee thiak thiak kɛnɛ piɛm mi di̱i̱t. Mi ci kööŋ ɛmɛ ben kɛ wä pi̱i̱m kɛnɛ mɔ. Lɛ do̱ cuɛ na wä leny cu wee ram mi nhiam puc. La wä tëëkɛ ti cɛ gɔ̱a̱r ti la kämɛ naath. Lɛ do̱ la ja gɔ̱r ɛ ɣöö ɛ jɛ ram mi di̱n yɛn. Cɛ gɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ kɛn kööŋ kɛn ni ben. Mi ci kööŋ ben ni thilɛ diw ɣöö cuɛ na joc kä kööŋ ɛmɔ. Nɛmɛ lɛ do̱ ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ a thuɔ̱k ɛn Muhammad Ali. Cu jɔɔc i̱ ram mi di̱i̱t rɛy kööŋä ŋa̱a̱ri kɛnɛ nyin pi̱i̱mä tëë ti nath thi̱n. Duundɛ ɣöö jɛn ci nyuuth mi dee guɔ̱ɔ̱r jɛ. Ci nyuuth mi dee raan go̱r i̱ bɛ guɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ wä kä car Kritho. Ɛŋu jiɛɛkɔ kä riɛt ca lar ɣän ɣöö ca Muhammad ca dee guɔ̱ɔ̱r. Mi go̱o̱r ɣöö bɛ wä kä car Kritho di ka̱n car Muhammad Ali. Dee Muhammad Ali ɛ nyuuth mi dee ji̱ luäk kɛ ɣöö di Kritho luäŋ kɛ go̱o̱ri? No, ci jɛn. Min jiäk thi̱n ɣöö jɛn car Kritho ci car mi kap gua̱n rɔ nhial. Yecu pa̱ny ɛ ram mi thil duer. Ca jɛ ɣɔ̱a̱n kɛ dup diaal ce̱tkɛ kɔn duundɛ ɣöö thil duer mi ca lat. Jɛn kɛnɛ mi duer ɛ cäŋ ɛ duer cɛrɛ. Kɛnɛ mi lat. Ya cäŋ ni mi ɛ gat Kuɔth. Ca rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bɛ tekɛ luth. Cialɛ riɛt cualɛ luth ɛn ɣöö bi raan tekɛ luth kiɛ bi gɔɔ duɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱r. Ŋi̱i̱c Kuɔth ni rɔɔcɛ ala kui̱cɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱t dee kulɛ luɔthɔ. Ram mi dee rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ bɛ kä ŋu dee kulɛ tölɔ. Mi dee kulɛ jak kɛ ɣöö bɛ tek bɛ thil luth. Jɛn jɛ ram mi te wi̱i̱ kä ti diaal, jɛ ram mi te cak ti diaal, ti diaal guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ. Duundɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu Kuoth rɔɔdɛ nyɔk kɛ car i̱ bɛ rɔɔdɛ loc piny. Bɛ lɛ ben tekɛ luth. Ɛmɛni lia̱a̱ wi̱i̱ jiaath, ɛmɛni cuɔ̱c. Ala bɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ jɛ latdɛ ci Kuäär Yecu ɛ lat. Kɛnɛ ruac jɛn ci kuäär ɛ lar. Kɛnɛ ɛmɛ lɔk. Cɛ rɔ ŋi̱eec kɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r ni min ci Kuoth ɛ lar. Kuoth ɛn gua̱n. Kɛ jɛn puɔ̱nydä a Kuoth. Cia ci mi thiak thiak mi ce̱tkɛ nɔ. Kɛ gua̱th diaal tin cɛ coth kɛ kɛn Kuäär ni Yecu. Ci jal ci thiak jal kɛ ɣöö bɛ rɔ ŋiɛc kɛ luth, kɛ bɛ tekɛ luth. Ci ɣöö jɛn thilɛ luth, but ɣöö kui̱cɛ jɛn ɣöö dee tekɛ luth di. Kɛ ɣöö jɛn ram mi luɔth kɛ ni jɛ Kuoth. Dee rɔ luɔc piny di bɛ ruac mi la ram mi diɛn dee lɛ kuɔɔr. Jɛ bɛc. Kä Jibril 5 ciök 2 bɛth 5 wä bɛth 8 canɛ ruac mɛ canɛ min kuɛn. Riɛt mɛ riɛt mi la cɔal kɛ jɛ riɛt mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy Baibol kä. Kɛ riɛt mi bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy Baibol kä. Tëëkɛ luaŋ mi di̱i̱t. Bɛth 5 ca lar nɛnɛ, a te ni car mi rɛydun car ti rɛy Kritho Yecu. Jɛn min tekɛ ta̱a̱ Kuɔth. Kɛn cɛ car in wä pɛr kɛ Kuoth mi dee mac. Kä cuɛ rɔ jakä thil luɔt, kä cuɛ ka̱n ni ta̱a̱ kuanyä, kä cua jɛ dap kɛ ce̱tkɛ raan, kä cua jɛ jek cɛ jɔc cɛ ta̱a̱ raan. Jɛn cɛ rɔ luɔc piny, cuɛ tekɛ luth amäni liaal la liaadɛ wi̱c jiaath thi̱n riɛw. Nɛmɛ ɛ mi bumbum. Ca gɔ̱r rɛy Baibol kä kɛɛliw. Ɛ jɛn riet in bɛc ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Riet in bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä tekɛ maan mi di̱i̱t. Dee kɔn la rɛy tëëkɛ danɛ di tɛɛ ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Dee kɔn la rɛy tëëkɛ danɛ di ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Yecu pɛrɛ kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö jɛn ɛ Kuoth. Kɛn go̱rɛ jɛ bɛ ka̱n ni ciaŋ ran kärɔa kiɛ bɛ rɔ kum kɛ ri̱ŋ, jɛn cu rɔ jakä kuany. Cɛ rɔ jakä lɛɛt la̱a̱ni diaal. Cɛ rɔ jakä ram mi te ni piny. Jɔ̱ɔ̱ŋ i̱ Puɔl lar nɛnɛ i̱ cɛ rɔ jakä lam kä kɔn, cɛ rɔ jakä kuth dui̱rä. Kä Gɛlɛcia ciök 3 bäth 13. Kuoth in cɛɛkdan cu li̱w jɔɔc jiath in gɛɛr ɛ la lueelan. Ku bɛ rɔ jakä lueelan bä. Ku bɛ rɔ jakä ram bi kɔn luel, bɛ gua̱a̱rdan dhil ka̱n bɛ rɔ jakä lam kä kui̱dan. Nɛmɛ mi gɛy kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee kɔn ɛ ka̱n nɛmɛ banɛ riɛth wi̱i̱dan ɛ gɔaa bɛ rɔ̱ŋ. Bɛc la tëë gɛr gɛr ɛlɔ̱ŋ. Bɛc liɛŋdɛ kä ram raan. Duundɛ ɣöö Yecu Kritho cɛ rɔ jakä luur kɛ kui̱dan. Ɛn duundɛ bi rɔ jakä duɔɔr kɛ gua̱a̱r ram mi dɔ̱diɛn. Bɛcɛ kɛ kui̱ gɔɔy ram mi dɔ̱ŋ. Mi dee raan luäŋ kɛ lɛnɛ. Kä kɔn ɛ jɛn ɛ lɛt riet Kuɔth ɛ kɔn ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dɔ̱diɛn. Cɛ lar ram mi di̱i̱t, ram bi di̱t ni jɛn kä yɛ, ram bi di̱t ni jɛn kä nɛy diaal. Ram mi bia lɛɛdun. Kä ram mi rɔɔdɛ wä kam nhial, ba luɔc ni jɛ piny. Ram mi loc rɔɔdɛ piny ɔ jɛn ba kulɛ kam nhial. Mɛthiu ciök 28, bɛth 11 kɛnɛ bɛth 12. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ kɛ duɔ̱p ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ci Puɔl ruac kä jɛn kɛ Pilipai ciök 2 bɛth 5 pay kɔn bɛth 8. Ɛn ɣöö jɛn ɛn dee kɔn ɛ lat bä. Jɛn ɛn dee kɔn ɛ lat. Ɛ jɛn riet mi bec bec kä riet mi bum. Ɣöö lɛt jɛ kɔn ɣöö nɛnɛ. Ci kɔn bi lat ni jɛ ba. Jɛn ɣöö banɛ lat ni jɛ. Banɛ rɔ woc kä cäŋ di̱t lɔaac diaal kɛnɛ mɛɛn diaal. Banɛ kä gaŋ rɛy tëkädan. Jɛn bi car Kritho kulɛ tek gua̱a̱th mi jek mɔ rɛydan. Car Kritho ɛ car mi lanɛ loc piny. Cɛ lanɛ kap nhial. Car Kritho ɛ car mi guic ni min gɔaa kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Ci car mi guic ni min gɔaa kɛ kui̱dɛ. Car Kritho ɛ car mi la rɔ a thop. Thop rɔɔdɛ cäŋ bi cuuc kɛ bi rɔɔdɛ diɛn bi gɔaa. A liak a tekɛ Kuoth kɛ ŋɔaani diaal tin ca lat kɔn ɛn walɛ kä jɛn ciöök ɛmɛ. Tɛmɛ la thiecdan kä rɔaadɛ ɣöö dee a rɔ luäŋ ɣöö dee kɔn car kä jɛn car Kritho wä mɔ mi lat Puɔl kɔn a tin jɛn a tin car ɛmɛ dee dun. Car ɛmɛ ɣöö bɛ te rɛy naath ci ben jɛn ba. Banɛ dhil nhɔk bi Kuäär Yecu yiëëdɛ min gɔaa jɛ kɔn bi kɔn cu luäk. Banɛ cieŋ jɛn car ɛmɛ. Loc piny in te wi̱i̱ loc piny ni diaal min te ni piny loc piny ni diaal min te ni piny ɛlɔ̱ŋ. A liak a te Kuoth koc ɛ kɔn nuŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö bɛ kɔn bo̱th kä car Kritho ce̱tkɛ min ji̱ ruac Kuɔth lar kɔn. Canɛ jɛ guɔk kɛ pal. Lɛ wee ji̱ Kuothda kɛ wee ji̱ ti kɛɛl kɛ ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Riɛt dal kɛ rɔ ti gua̱a̱thin bum latdiɛn kɛ bum wädiɛn rɛy cärɛda. Kɛ ɣöö te lua̱ŋ yiëëkädu kɛɛl kɛ ni gua̱a̱thin. Nɛy ti kui̱ŋ tetdu kɛ ɣöö bi nɛy luäk kɛ ji̱n bo̱th kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r rɛy tha̱a̱ŋ ni ti kɛ ɣöö ci riɛt kɛ bath wi̱i̱da kɛ ci ciaŋ dee kɛ lat ji̱ gua̱a̱thin. Ci nɛy bi kui̱c ci nɛy nhökda kɛnɛ carä ci nɛy la tetdu kɛ ɣöö bi nɛy bo̱th kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.